Anungli happy happy masāzatpaimara kho. Aja Lungshang Katamnao Longna organize sāmilaga thāda sports nao akha iramli rungda khaleina. Chieina COVID-19 hina maram sāda ayarwui eina mi rākazang kala khumi khangatei participate rākasā chi mamayāmana. Ramli pamda khalei iramnao mang eina ngareoda khaleina. Chieina chiwui akai kasāda marathon race hi arui yongkida leidalei. Marathon hiwui theme pana Fitness, Freedom and Run Against COVID-19 kajina, phasā phālaga pingpangda COVID-19 hi ngararkhuilāksa chiwui ningrin eina leidaleiya. Arui athang shanaobingna rā chiwui eina khanganaimida yongphok haira, arui mayarnaobingna hiwui ithumna pamda khaleiwui eina yongkida leidalei. Ithum yongki kaji hi kilometer 7 shikhawui changna. Tālāk eina lam yongrarthura. Saikorana katomilo yongphai sāhaoga. Ach! Ach! Aja participant na Mister Masongam Khunuk Pek. Number 7, Mister Homishang. Number 11. Chieina, khangateim zanglimla, Machinmi, Mister Machinmi, pack number 8. Chieina, Thotmathing, pack number 2, chilāka, chieina hina ishiwui Yangsangmina, chieina Thotmatai ya? Thotmahai, okay, pack number 13, chieina hina Ungsem, pack number 3, chieina hina LKL wui executive na Honrishing. Chieina ishiwui mibing chi kali zatmei lei do. Mister Rahaingam, atam akhali Waipatawui Imphal to Ukhrul foot march li panglāk eina zatkahai mina. Pack number kayā do? Number 12. Okay. Hina Makshang Sareng. Pack number hina 6. Chieina Themping, Mister Themping. Themping, number 5. Okay. Chieina pack number sāpai. Myoboi, pack number 6. Pack number 6 khani rekha. Ma khanapli ngui kahaina. Chieina Mister Woniyang. Atam akhali foot march li pangmeithuida ithum saikorali lead sāzatpa chi hina hi aja alin sākina. Hey, pack number kayā do? 4. Okay, Hangyu number kayā do? Chizumiwui. Number 10. Cho, saikorali all the best. Cho. Woo! eina khangarotna ningshire. Ajawui marathon li first kakhuipa chi hipaine. Wonyang. Bag number kayā da? Bag number 4. As, panglāk eina unghaine, athang ana 7 kilometer chi minute 17 kathā ungzangne. Achakum 2018 li foot march, Imphal to Ukhrul foot march kazatla panglāk eina ithum saikorali lead sāzat chi Wonyang hilāka. Wonyang, thāda nana aja khayongwui maramli teomeikha hāngkhala, chot ka machot, thāda nawui experience chi kathā to? Ai, chotlāk hai masāmane. Chotlāk hai masāmane? Oh, chon thang rimeida, iramwui eina kathum sports khali actually yongngai se. Okay. Na ajawui hi thāda marathon yongra chi hi rimeida kayākha thang practice sāpamhai sā to? Kachi kathum 4 days. 4 days kathā? Kazing roida, chipa chi mapai. Kazing roida ya. Aruihon zingyet atam sāhaida shongfa kazing kharonla mayongpai leile, nathumla theida khaleine ground hili ngareoda khaleine chieina, kathem makathemwui tuila maleila thāda kapang eina ngareolākda khaleine chieina Wonyang aja panglāk eina phasā phālāk eina hiyākha thakda ungzang chiwui vang Wonyangla ringphā phongshok lei cho, congratulations. Cho, cho, cho. Yarui saikorana pāngphun. Yo, yo. Ngashanda makachaowa apamwui eina